wari asi pathokjarpa matamda soikhilankhiba wahai wata yaukhrabasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani wari asi kari kamdobagi haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari laigi khujai athengba ahingi matamni misik mirau khol kanasu tadraba matam asida mahuk sagumna hapta amagi manungda thangja numit khudingi nupi amakhakna turel isel asida laktuna hek irup lammi asumna thangja tare suba numit aduni ngasi asi nupi asina irup nanaba haiduna sem saduna turel khonung asida kumtharaktuna irup lammi hairiba matam asimaktada nupa amakhak mahak ngasidi yahung nganna haugattuna thabak ama chatnanabagi damakta turel asomdagi ising honge haiduna makhutta isaipun ama paiduna kumtharaklammi laptakna nupi amakhakna iruptuna turel aduda sanabadongna tawriba mami sami oina madu ubamaktada nupa asi masada khanghaudana aki tujungba phauraklammi is kari matawna turel khonung asida iruptuna sanariba asibu masibu nupi sumangum tawi masibu taibang mira natragana khoyum laig oiriba jala aihak khonglei thuna iyum mongba sangaida khongdoi hobana phagadawa male sahi humdragi matungdani laibak khul asigi mamingbu hinglau pat haina koloirami laibak asida laiba khunja pumba thabak inkhang suba nomba yamna kalami makhoi na thabak suja nomjaduna madudagi phanglakpa mahai marong kayamasu khul asida laiba achauba sana kaithel aduda puraknaduna yolammi matam asida pot yonba amadi laibagi maong matau hairagadi pot amaga chang yengnaduna onthok onsin tongnarammi sana kaithel asida migi mapot maral lona huba pochai huranba yamna haiba ulen kauba pakhang macha ama lairammi mahak ngasisu mahausagumna mirak narak yengladuna mamal yamlaba pochai khara hurammi masigi poche hekta hurage tandum chap chare asi khanduna pochai sing adu huduna puraklammi matam asida nakan amaromdagi ulengasu yamna luna tinaba marup tenglaina uhaurami tenglaina lona tanaraktuna ulenbu pharami aduga asumna hairaklammi itaw ngasidi laibak yamna phaba numit haibadu thokle wafam adu tabada ulen yamna ngakna mahaki mataw tenglaida hanglai kari laibak phabanu itaw natawdi laibak se ya debo ulen gi wafam adu tabada tenglaina nokphet tongna mirak narak haiphet yengladuna mahaki mataw ulenbu atopa mi singna uroidaba mafam amada sat chingsin khiduna tahana hairaklammi yare nata toranu ko ai hakne loina uhaurabani ko kanade wa launadringai sidane ai haki saru khara khairau maduna trabadi ining thogi mafamda hangatuna ne chairak soidana phangangadawribani mataw tenglaigi wafam sing adu tarubada ulen pambai leita asumna makha tana hairaklammi as onthokpanida ngarang ahing khomlen manglandane manglan kaya phatlamdedo masina oira male tenglaina marak thatna amu hairaklammi hai kanadi mi ukhini ko aduna satpira o haisini ulen su pambai leitraduna mahang hurakhiba pochai sing adugi maraktagi saruk khara khaidoktuna mataw tenglaida pirammi aduga hairaklammi itaw masina yare ko makha tara anu potlam sing adu lauraduna tenglai nokphet tawduna hairaki aduni dana marup haibasidi fare aikhoi ani lambi khaidokna siko aiha khongdoire ko asi hairamduna harau harauna tenglaidu mafam adu thadoktuna khongdoi khirami
Ulen na thawai nungaitaba saramba sakpham adu khudak aduda nokphet tawna machinda asumna solaklami. Ulen ai haktabu ni na riba thamoi dubu karamba thamoi no asi haiduna mahakna naronda mahaki matawdagi hural hoba mamal yamna tanglaba nungau amakhak mahaki makhutna paiduna leirammi. Tenglei asisu pochai huranba yamna haiba misak ama oirammi. Adubu tengleidagidi ulena khara khajik hena haithoi singthoiba huranba ama oirammi. Sana konungdani ningthau asailon amadi laimarembi paru makhoi ani ka amada phamladuna kariguma wa amakhak tanarami. Ningthauna laimarembi yengduna asumna hairaklammi. Laimarembi haujikti majaibi mahaksu laisa mapung pharak ledo aikhoi ani gidi isa ningol mahak khaktani do mathakta mabung ama leibasu natte aduga makhada su manaw ama phangjabasu natte do aduna aihak wakhal yamna langtakne. Laimarembi mahak ningthaugi wafam singadu taraga wakhal haiphet nungaitana makha tana hairaklammi. Maduni iningthau nanaisu kari haina paukhum pigadabano khangdre. Ningthauna amuk makha tana hairai. Phare haujikti aikhoi anisu ahalgi matam haibado oisalaklabanina aduna pangal khara kallingai matam asida laibak asibu ngakpi senbiba ngamgadaba matik mathauna maringjel leiba isagidamakta imak ama athuba matamda thinaba tawrasido wafam madu tabada laimarembi mahakna makha tana hairai. Phagani do iningthau adubu majaibi mahakisu kari aningba apamba leibage haibado palem oibi aihak amukta hana khangtokjarakhige madugi matungda thabak ase pangthoklasi. Asi haiduna laimarembi mahaki wafam adubu ningthau mahaknasu ayaba pirammi. Thangnana leiriba kairung thel kauba leibakisu ningthau ama palammi. Haiba ningthau asigi majaibungo ama khaktang leirammi. Mahakna paw pumba tarammi madudi makhoige thangnana leiriba hinglaupat leibak khul asi yamna ingna chikna awat apa leitana pali amadi ningthau asigi majaibe ma ama khaktang satli. Mahakkidamakta athuba matamda luhongnanaba matik chaba nupa khanbagi thauram pangthoklagani haiba. Majaibungo asina napalga loinana machinda asumna solaklammi. Majaibe ma mahaktu aihaki taloi singda chalabadi makhoigi leibak adusu aihaki khubangnungda thamba yaragani. Makhoigi khunja singna suja nomjaduna phanglakpa mahai marong pumnamaksu aihaki aduga leibak aduda phangba mamal tanglaba polamsing adusu aihaki. Hinglaupat leibaktani athengba ahingi matam asida masak masa khangdaba nupa ama khakna karigumba posak amabu lona huduna puraklaga yamna khonglai thuna chelakpa matam asida ulenna asum lakpa matamda khanghaudana lambi asida makhoi ani thengainaduna leimaida pulap tuminarami. Nupa asi yamna pakhanna haugatladuna yamna khonglai thuna chenkhirami. Mataw asida ulen mahakti yamna ngaklammi. Kari matawna nupa asina kanabu oirigaba mahakna tahana chenkhriba asina kari maramgi. Asi khanduna mahak haugatuna chatke haiduna hek tawbamaktada mahaki makhongna kariguma posak amabu thenglammi. Matam asida posak asidagi haiphet arangba mangal amasu khudakta phaurakpagumna tawraklammi. Mataw aduda ulen yamna ngakna karino haiduna yenglammi. Posak asi yamna kuiraba mallaba khujai ama oirammi. Karino masina masidi
ꯈꯨꯖꯥꯏꯅꯤꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯈꯨꯝꯒꯠꯂꯒ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯂꯦꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯎꯂꯦꯟ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯥꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯋꯥ ꯏꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯎꯂꯦꯟ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯔꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯟꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯔꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯎꯂꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯏꯄꯣꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯏꯔꯩ ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯎꯂꯦꯟꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯃꯛ ꯃꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯂꯦꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯏꯔꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯤꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯂꯦꯟ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯎꯂꯦꯟꯕꯨ ꯍꯤꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯎꯂꯦꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯤꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯏꯄꯥ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯂꯦꯟꯕꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯂꯦꯟ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯤꯔꯨꯡ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯅꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯂꯦꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯊꯪꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯨ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ
Ngasidi sana kaithel lomda ngaihak koithoklukhige kuire mapa langda thoraktaba tasengnamak majaibi masenu sana konungdagi hendoraktaba phanadi kuiraklei mahakna piklingai sahi nipalmuk surapa matam aduda ahanba oina khongdoikhiba adudagi amuk hanna mapa langda thorakhidrabani haujikti majaibi mahak masagi sahi kunga humdoimuk suraklei majaibi masenu mahakna asum phamduna leiringai asida panthau oiriba ningthau mahaksu machagi nakta changlaklammi majaibi mahakna waram pumba ningthauda hangatladuna sana konungdagi mapalangda thoktuna sana kaithelomda asum koithoklukhige haiba wafam aduda ningthau mahakti haiphet ningsa thirami ningthauna makha tana hairaklammi ipagi ibema nahakna sana konung asidagi mapalangda thokluba haibasi ipadi kaya pamdedo mapa ningthaugi wafam adu tabada maja ibema mahakna langtaknana hangatcharai kari karamba wafam leibanano nachana sana konung asidagi karisu hendokta mapa langda sungthok thohandriba ase isung imanabi kaya loina tinagadabasu ningthina tinahande sana konung asida leiriba phamnaiba khara khakki machanupi singnattana atai atopasu tinahande majaibe masenugi wafam sing adu tabada mapaning thau mahak wakhal nungaitana makha tana hairaklammi chummi haujik phawba isana leisabi mapung mari pharaklaba matam asi phawba sana konungdagi hendok handana thamlakliba asigi yamna chauraba maram amadi leido ngasidi ipa haukraba matam singi wari singbu amatta chithadana isagi nafamda liragedo munna taro ngasidagina chahi yankhairomgi mamang matamgi warini ningthau lanthauba mahakna nonga khrabada majaibungo oiriba asailon mahakna hinglaupat leibak asida maning makha tamna ningthau oiduna palammi ningthau asailona leibak khul asida leibi chenglou saktam ningthijarabi ireima kaubi chanura amaga yamna nungsinarami ireima mahakti yamna lairabi lukhrabi amagi machanupi amatta poksabi oirammi ningthau asailongi apokpi palem leimarembi mahakna wafam pumba khanglammi nongmagi numit amada mama macha ningai sangdanaduna wari sanarammi palem leimarembi mahakna saurapna hairaklammi imagi ibungwa nahakna leibak asigi ningthau ama oiraga aduk hanthaba wakhal khanba haunade isagidi matik chabi leibak kaya kaya singdagi majaibe masakta chuda watabi kaya singna isagi damak leptuna leiri laira chudat nabi lukhrabi machado imau oiba haibase palem aihakti pamde palem leimarebi mahaki wafam sing adu tabada majaibu ningthau asailon mahakna sagatcharamba manglan pumnamak khudak aduda khanghoudana akanba malang ipomlakta tinkhibagum phawrami majaibu ningthau asailon mahaksu thauna phana asumna hairaklammi palem nacha aihak leibak asigi ningthau amani aihakki mayokta kanagumba amattana hangatna wa haibagi matik natte adubu palem nahaki naya thangbu innabu hotnaba matamda nacha aihaki thamoidi machet tana kaikhre asumna pamda adumak ningthau asailon matik chabi atopa leibak amagi majaibe maga haina singnaduna chaungna luhonglammi ireima mahakti thamoi sokna kapcharami adubu mahak pamai leijakhide nongma numit amada ningthau asailongi apokpi leimarembi mahakna manai masel kharaga loinaduna khongdoiraklammi ireima amadi mahakki palemgi maphamda misai thangduna yamna athiba khonphamda sai thanglammi numit aduda lairabi mama machadu thamoi yamna soklammi ireima mahak thamoi sokpa heman khibana lona ahingda hogatuna palem mahakpu khanganda ireima makhoigi khul adugi
achauba paklaba turel ipak aduda chongthajaduna thawai thajarami asumna mamom mahakna thawai mangkhiba aduda ireimagi pale mahakti thamoi yamna kairami pau pumba tarba ningthau asailon mahaksu thamoi yamna sokna kapcharami ireima mahaki apokpi pale mahak asi matam asidadi amaibigi sinphamda laigi thabak kayama tauba miyamna sakna sonaba mioi amasu oirami mahakna asaw parei chankhiduna athengba ahingda laigi thau kaya pangthoklami mahaki wakhalda asumna chap yungna khankhi madudi ningthau asailon amadi mahaki leimarembi makhoi anina polakpa mapari natraga mamom aduda karigumba awa chaitheng phanghanduna ngasi mahaki mamongi maphamda phangliba awaba asi nanghallage haina khankhirami matam kharagi matungda ningthau asailon amadi leimarembi paru makhoi anigi mamom ama phangjarami mamom asibu nungsina senu haina koloirami senu na pungkak chawrakpa chahi nipalmuk surakpa matam asida nongma leimarembi paruga majaibe masenu loinana manai masel kharga loinana sana kaithel lomda asum koithoraklami sana kaithel adugi kachin oirapna tauba mafam amada ahal oiraklabi nupi amana mamit khana leimarembi amadi majaibi masenubu yengduna leirami senuna haiphet mamai leithorakpa matamda ahal oiraklabi nupi asiga haiphet michanarami sana kaithel-dagi sana konungda hankhibada piklibi majaibi masenu ana layong khangdana chahi kaya matam sangna naduna leirakhi matau aduda ningthau asailon amadi leimarembi paru mathwa yamna wajarami leiba khul asida leiba ahai ahaiba amaiba amaibi kaya tanaduna layenglammi adubu pakna phaba ngamlamde atopa leiba kaya singdagisu ahaiba amaiba amaibi kaya sing pau thaduna kauhallami nongma amaiba amana maja ibe masenugi hakchang adu yengba matam aduda asumna hairaklammi ining thau maja ibe mahaki hakchang ase karigumba matik mayai chenba thamaiba ama yawkhre mahaki punsida karigumba khudong thiba kharadi nangu haiba lai adubu karisu ningsha thibiganu nanaina semjariba hidak ase masi chang naina pithakpiyu soidanamaki pharakani adubu tawbatadi mahak sahi kharadi sana konung asidagi hendok hanbiganu mahaki thawai ase kanagumbi ama khakna kupsen senaduna lairi khara section biyo asumna numit adudagi hauna amaiba aduna piramba hidak langthak aduna matam chana pithak pirakpadagi majaibi masenugi hakchang adu tamna tamna asum pharaklami adubu masa adu pharaknaba honaba matamda chahi kaya haukhiduna leisabi mapung marai pharaklami haujikti karisu taukhidre pungpha pharami asumna haukraba matamda thokiba thaudoksing aduna maram oiraga ngasi phawbada majaibe masenubu sana konung asidagi mapalangda sunghen hendok handana leirakhibani adubu haujikti masadu karisu taudrabanina majaibe masenuna hairiba wafam aduda mapaning thau asailon mahaksu adumak maya birami madudagi majaibe masenu mahaksu harau harauna manai masel aniga loinana sana kaithelomda khongdoiraklami asuk kuiba matam asida mapal taibang palgi asuk fajaraba mayamsing asi urubada majaibe mahaki thamoida asukki matik langtaknaba angakpatana pik thalami majaibe mahakpu ubada sana kaithelda tilamba miyamsingdi tingak maigaknana yenglakpasu yawrami leibak asigi amatta pokchabi majaibe mani haibasi khunja singnadi amatta khangnaramde maram aduna nolukpa thaugalonsu kana amatana majaibe masenugi maphamda utlamde majaibe masenugi ningthijaba masak matau aduda angakpa phangna mit kuptaba makhai yengnabasu adumak yawrami
adubu mahaki loinarakliba manai angamba anidu ubamaktada nupi asi angamba singi macha masu oiramba yai khanarami kairung thel leibaktani maja ibungo chunglaigi maphamda manai ama changlaktuna wafam pumba hangatcharami madudi thangnana leiriba leibak hinglopatki majaibe mahaki chenglo saktam aduki matik ningthijai sakta chuda magun pumbana yomlabi leisabi amani wafam pumba tarabada majaibu mahakti apamba hena hena phaurak-lami ngasidi yamna thajadaba maongda ulen mahakna asum makhongna lakpa matamda leibak khul asigi matai oiramna cheliba achauba turel asigi manakta yaurak-lami matam asida mahakna khangogdana wakhal ama taurak-lami nongwa mahaki manglanda ukhiba mang aduda mahakna paklaba ipak turel amada iroibagumna tauramba adu mafam asiga yengnaruba matamda yamna manarami madudagi mahakna asum nongpok pangna khara chatlaba matungda mallaba maitai yumjau laikhan taba amakhak mafam adwaida leiba urak-lami mahakna yum aduda changlaktuna sumangda lepladuna kaurammi yum adugi thongsu ngasinduna thambagi maong amasu mahakna urammi yum masibu kana kana leibage karigumba amata hangjageba yum masibu kana kana leibage karigumba amata hangjageba asi haiduna anira ahumla kauraba aduda kanasu tholaklamde madudagi mahak yum masidagi chatlage haiduna mamai leithokduna khongkap ani ahumdang thangbada mangairi matung lomdagi sonthangnana hangkhiba khonjel amakhak tarak-lami kana oirabano khonjel adu tabada ulen mamaidu amuk sat leisinlaktuna yenglakpa matamdadi yamna ahal oirabi hanubi amakhak oiduna leirammi ulena nokphet tauraduna ahal aduda makha tana hanglak-lami ibok karigumba amata hangjage taubane koloi minglendubu kariba kari asi haiduna amuk masa mathanta khanjai aduga phat hairai hirung hanba haiba hirung hanba hairiba mioi sibu mafam aswaidaga leibra wafam adu tabada ahal oirabi nupi adu khanghoudana mamittagi pirang lepa leitana sintharak-lami matau adu uraga ulen yamna sungak-lami ahal oirabi nupi aduna mangolda ulenbu kaukhatpiraduna phida aduda phamthahalami aduga amuk makha tana hairak-lami isu ibungo nahakna hangliba misak adu aihaki ipuroibani napunido yum ase mahakini lau imung lomda changsi wafam adu tabada ulendi amukka hena ngak-lami tasengna mahaki manglada ukhibasing adugi marumda kariguma kharadi leire haiba mahak khudak aduda jingnaba amadi langtaknabasu phaurak-lami madudagi mahak phuk haugattuna ahal oirabi nupi adugi matungde inaraktuna imung lomda changlakpa matamda yum asigi manungda mallaba kangthol mathakta yamna solaba ahal oiraba nupa amakhak hiptuna leirammi ahal oirabi nupi aduna asumna mapuroibada yengduna hairak-i tabiribra isu nupa amakhakna nahakpu hangba lakliye amukta haugatpiyo wafam adu tabada tumduna leiramba ahal oiraba hirung hanba mahak mamit tapna pangthoraktuna ulenbu yenglak-lami mamittasu maseng marang kharadi adumak ure ulenbu ubamaktada hirung hanba mahak maithongda momon noklak-lami aduga makha tana asumna hairak-lami isu ibungo nahakpu ngairakpa ase matam phanadi kuirak-ledo ngasidi napu aihak pele sirabasu
खुया तुसिन सिरगनी वाफमसिंग अदु तारुबदा उलेंदी पुंगंग ngaklammi aduga yamna ngakna hanglai karino nasuda adumna takpiridubu karigino ipu asi haiduna makhatana ulena mahaki manglanda ukibasing amadi manglanda takpirama pumbasing adu amata sithadana ahal oiraba matai manaw makhoi anida wari liduna khanghalami ulengi wari sing adu tarubada khudak aduda ngasisu hirung hanba mahaki mamita sangsangnana uraklami hirung hanbana ulenda wari liba hauraklami adungai matam adugi mahakna naha oiringai matam aduda thokiba ukhiba thodok sing ado hirung hanba amadi mahaki loinabi makhoi animak mamita macha ujaramde nomagi numit amada hirung hanbana thabak ama ngasidi ngantana chakkedaba lei haiduna yahau nganna haugatuna makhutta isaipun ama paiduna turen khonung adu tamna lakpa matamda miyai chalabi nupi ama khakna turel aduda iruptuna sanariba sing adu uruba maktada mahak yamna akiba phauраklami madudagi mahakna mayumda khongdoi khrage khalamba wakhal adu toktuna hera siraga si changlaga chang lai oire pharage mi oire hekta pharage mahakna karaktingai asida mongsong oina tauba marum masida hekta lumduna lairage asi khanduna hirung hanba mahak lumduna sem sarami iraimagi apokpi palem aduna mamit usiladuna machinda lairol kaya sonduna iruptuna lai khurum jarabada khudak aduda mahakna ningjariba adu mahai yanjarami makhunna ising manungdagi matik maya yamna kanba sana machugi laigi khujai amakhak puduna turel adudagi kakhallaklami khujai asi hek yengba matamda irang langba machu oirami madu urubada ngasai makhai mongsong marumda lumduna lairiba hirung hanba mahakti yamna ngaklami amaibi asina karaktuna lakpa matam aduda hirung hanbana thoraktuna pharami adubu namu taibangmi oiramba aduda hirung hanba yamna ngaklami nupi asi atai kanasu oiramde iraimagi apokpi miyamna amaibi hembi haina khangnabi madu oiduna lairami hirung hanbana yamna ngakna hanglai ise nahak oire mafam masida karino tawriba mataw ase hembi su hirung hanba oiramba aduda yamna ngaklami hembi na makha tana hairaklammi ibungo ngasigi thawong ase nahak kanagumba amatada wari lithokpa yade ko masigi khujai ase icham chamba nattedo masi nahak na sokhrabani nahak lojaro adubu khujai asi matam chukpada thawmai kattuna iratlu aduga matam amada khujai asigi asengba mapu amakhak thorakhigani matam aduda khujai ase mahaki mafamda sinagadabani isesu khongdoi khrage asi haiduna hembi laigi matik mayai chenba khujai adubu hirung hanbada sinarami numit asigi ayu anganba matamda adumak amaibi hembi masagi mayumda thawai yaudana leiramkhi asumna matam kaya hauki hirung hanbana mahaki taloidasu waram pumba khangaladuna khujai asibu ira thawni jaduna asuk kuiba matam asi ana ayek yaudana leirakpani nomagi numit amada hirung hanbana mahaki manglanda khujai asidagi kariguma khonjel amana asumna hairakhi sana kaithelda hayeng inung nganbaga chatlu matam aduda nupa macha amakhak thengnagani mahak aduni nahakna ngairakpa aduga khujai asi mahaki mafamda sinagadabani adubu khujai asi icham chamna sinabadi yade ko karigumba pambai ama sijinaduna khujai asibu nupa macha adugi mafamda yauhangadabani asumna mahaki manglanda taklamba pumba hirung hanba mahakna pangthoklammi sana kaithelda ulena asum koina yenglakpa matamda
ahal oiraba nupa amakhak sana kaithel asigi matai oirapna asum makhongna chatlibadu uraklami ulena parap parap changsinduna ahal oiraba nupa asidagi kariguma posak amabu lona hurami hirung hanba mahakna khanglammi madudi khujai asigi asengba mapu oigadoriba misak adu mahakna phangle haiba numit asidagi hauna hirung hanba mahakna naha kaya thadoktuna ulenbu kupsen senarami nongma numidang amagi matamda ulen ngasidi mahak mayumda khara nganna hanjinge haiduna parap parap asum khongdoirakpada nakan amaromdagi hirung hanbana uraklami madudagi mahakna mi amada khujai asi sinaduna ulenga thengjinanaba thaurang pumba silami asumna khujai adu ulengi makhutta tahankhi haukraba wari pumba khangalaba matungda haujikti ulensu wakhal kharadi taraklami mahakna phangkhiba khujai adu laigi matik mayai chenba khujai amakhakni haiba ngasi asini hinglau pat leibak asigi mazaibi masenu mahaki matik chaba mapuroiba khanbagi thauram adu atopa leibak kaya singdegi mazaibungo kaya khongdoiraktuna saruk yarammi mazaibungo sing aduna pareng saduna magi phampham lang singda yamna ningthijana sing lemna phamnarammi mazaibungo sing adugi marakta kairung thel leibaki mazaibungo mahaksu saruk yarari mazaibi masenu mahak lengthoraktuna asum mathang yenglakpa matamda khwaigi maning ithang thangna atai khunja singa phampham lang amada phamliba nupa aduda mazaibi masenu mahakna hek micha narammi mazaibi mahakna changsillaktuna nupa asibu mahaki mapuroiba oibada khwaidigi matik chaba misakni haiduna khalammi matau aduda tilamliba mazaibu pumnamak ningba kaina duna mahai launaraklami kari matau no icham chamba miyoi amabu hekta mazaibi mahakna khanbadi aikhoi pumnamapu ikaiba pibani sidi matau aduda mapa ningthau asailon amadi palem laimarembi paru ningsa yamna thijarami adubu mazaibi mahaki aningba apamba adu kari leibagino haiduna mayamangda ningthau masamakna hangatlami ipagi ibema nahaki napuroiba oibada matik chai haine khaliba miyoi asidi lamja sara machani kaithelda tangdura hingba miyoi amakhakni masigumba miyoi asibu nahakna khwaidigi matik chai khanjariba asi kari marangino mapaning thaugi wafamsing adu tarubada mazaibi mahakna haukraba pumba wari liduna khangalami mahakna asuk yamna kuiraba matamgi matungda ihan hana sana kaithelda koithokluba matam aduda mahak karigumba khudong thiba amakhak nanglammi hairiba matam asida tambani pa amakhakna chongthok piraktuna mahaki punsibu kanbirami thauna phaba nupa asi atai kanasu oiramde ulen mahak oiduna leirammi hairiba numit asidagi hauna makhoi anigi thamoida apa nungsi phauna khiduna lona nungsinaba hauraklammi wafam pumba mazaibi mahakna hangatcharabada haujikti mazaibi masenu amadi ulen makhoi anigi mathakta karigumba changyeng amakhak pangthokpa tarammi hairiba changyeng asi thainagi matamdagi hauna aduma pangthoktuna laknaba ningthau sagai singi luhonggadoriba nupa nupi makhoi anigi mathakta pangthokpa changyeng makhal ama oirammi hairiba changyeng asida kariguma mai paknabadi luhongba aduda kanagisu athingba pinaramde asumna changyeng asi pangthokpa oina matam kayadagi leibak khul kayana changba kinaraba asukpa umangi mafam amada chenba pak chauraba turel ichel aduda hi amakhaktada mazaibi masenu amadi ulen makhoi animak changyeng adugidamakta thajilami mamang thaktagi waram pumnamak khangduna laknaba ulendi maithongda momon nokcharami turel asigi maikai animakta tamthiraba thawai kaya singna
कोइपाई पाइदुना लैरिबनी असुमना चांगेंग असिबु पांगथोकलिबा नुपा नुपी मखोय अनीदा कयामा किहन खंगनबा तोहल्लमी अकीबा कयासिंग असिबु नमहत्तुना मजाइबी सेनु अमदी उलेन मखोय अनिमक यामना थौना फना ही अदु होंदुना लाक्लम्मी उलेन लोन पुरखिबा लाइगी मतिक मयाय चेनबा खुजाई अदु लौथोरक्तुना असुमना तुरेल असिगी इसिंग खरबु महाकना खुजाई अदुदा कलम्मी वारम पुंबा मजाइबी महाकी मफमदसु उलेन खंगलम्मी खुजाई अदुदा यावरिबा इसिंग अदु उलेन मखुतना लुपसिंदुना खरा खरा चाइथोक्तुना असुमना लाउदुना हायरक्ई हे थवाई मिरेल सिंह ngasi nakhoi pumbagi sakthak pirabani ko ngasi haiba numit asidagi mafam mase yamna senglaba mafam ama ai hangna semlabani nakhoi pumbana penbiro asi haiduna senglaba matik mayai chelaba ising adu khik khik tuna khujai adugi mapalna turel adu lanthokhlami madudagi ulen amadi majaibi me senu makhoi anina लाइफमलेन अमदा यौरक्तुना लाइगी खुजाई असिना सोक्तुना पुरक्पा इसिंगबु मफम असिदा लैरिबा चाउरबा सना मचुगी खुजाई असिदा हेक हाइजिनबगा मफम असिदा लैरंबा अकीबा पुंबा खुदक अदुदा मांगखिदुना लयाम सिंगी सेंगलबा मफम अमा ओइखिरमी असुमना उलेना मजाइबी मसेनुबु लौजदुना लैबाक असिगी निंगथौ अमदी लैमरेंबी ओइदुना नुंगा याइफना पानखिरमी लैबाक खुल असिदा लैबा खुंजा पुंबा सिंगना अमदी लैमरेंबी सेनु महांगना खंगदबा अरोनबा वाफम अमना हौजिक हौजिक निंगथौ ओइदुना पालिबा उलेन असि कनागी मचानो मफम कदाइदगी मतौ करमना लाखिबनो हाइबा अदु कनानसु खंगखिरमदे तसेंगनमक उलेन असि लैबाक असिगी सेंगलबा लाइफमलेन ओइरिबा असिगी लाइरेंबीगी मचानुपाना ताइबंग मी ओइना साइगोन तौरखिबनी महाक हुरान नत्ते महाक लाइर चुदनबा मचासु नत्ते महाक लाइगी मचानी लाइगी खुजाई असिसु महाकी असेंगबा खुजाइनी खुजाई असिदगी महाक नमु ताइबंग मी ओइना ताइबंग मंगफाउनरखिबनी मयामगी मफमद खुदोल तमजरी थौजालगी लाइरेंबी सिंगसांग नापोम सिंगी लगता खुल अमखक यामना इंगना चिकना खुंदा लैतादुना लैरम्मी मतम असि यामना ngalingay matamgi miyoiba singna chawkhatpagi mangal phangdriba ariba matam amakhakni sahing chaba sa kaitana thallaba umang asida miyoi kayagi kanglup singna makhoi makhoi gi khul macha macha kaya semnaduna magi magi punsi hingnanaba hotnarami marak marakta itat tattana kanglup amaga amaga gi marakta su lan soknabasu adumak yaurami ingluwai kauba kanglup makhal amagi miyoi sing asi makhoi gi lam asida makhoi ne yamna chena thajaba thamoi sengna lairembi amabu ira thongni jarami ingluwai kanglup ki miyoi sing asi yamna ing tappa thaujal heiba tangdu leitana khunda leitaba pamjaba मियोय ngaktani nakan amarom dasu ponglin kauba hingchabagum laba kanglup makhal miyoy singsu umang asi saruk amada khunda laitarami hairiba ponglin miyoy kanglup sing asidi makhoi gi wakhalon asi yamna tamthina minungsi leitaba thauja leitaba angam angamba setnaduna lan yamna pamba atopa kanglup singi nunga yaiphabu uraga kalak khambanba kanglup miyoy ngakta oirami maram asina hek hek itat tattana ponglin kanglup miyoy sing asina naronda hek hek laktuna ingna chikna khunda laita jariba ingluwe kauba kanglup ki miyoy singbu yamna otpi naibiduna thawai phawba lawrami asumna sahi kaya wana ingluwe kanglup ki miyoy singna ponglin kanglup ki miyoy singi makhutta yamna wana khangjarami sahi khara haukraba matungni umang amagi sidaida ingluwei kanglup ki pakhang macha amakhak naito mathanta tengi mahi pungnin changna auraiduna leirammi amuk amuk kapthorpa
mahaki tenjaina yubada manak adwaida horiba u pambi kayasingi masada mapa chana chana palammi asumna mahakna pukning changna tenbu auraiduna leiringai matam masida mahakpu poklibi palem mamana mahakpu kauraklami madu tabada ngasai makhai mahaida pukning lublamba arai mahak palem mamana kauribadu khumladuna mayumlomda parap chatkhirami matam asida sa amakhak asukpa umangi mongsong amaromda changkhirami araina harauna laktuna mamaga punna ayukki hauraba mathel lukoising adu chamin thakminarami araibu yengduna mahaki mamana asumna hairaklammi imagi ibungo nahak asukpa asongi umanglomda kaya nakna changsiluganu mafam masomda khudong thiningai oiba sa kaitanane marang kaina leiribanido adunane imagidi nahak khaktanido asi haiduna mamana araibu wakhal themjinbirammi adubu machanupanadi hairibo wafam aduda kaya thoinadi khanjiluba taude sumnadangi machabu lam hendanaba haiba oiramgani haina mahakna khanjarammi ingluwai kanglupki mioi kharana makhoina chena thajana ningjaba lairembi adubu khurumjaduna leirammi mafam asi pak chauraba umangi asukpa lokha tamna chenthakiba lok amagi mapanda oirammi nakan amaromdana ponglin kanglupki mafam amadani hairiba mafam asida khunda leitaduna leiriba mioi kanglupsing asidi loinamak wang chauba hingchabaga pangkhak oirammi makhoigi mapa mapusingna thainadagi hauna asum ningjaduna lakpa phatraba thabakta halengdaba hingsa yamna pamba lairembi amakhak makhoina chena makhoibu ngakpi senbiribi mama amani khanjaduna ira thongni jarami ponglin kanglupki lusingba aduna hairaki nakhoi pumnamak munna taw thangnana leiriba ingluwai kanglupki mioi singbu aikhoina maru phangna muthattuna ponglin kanglupna pumnamakki mapu oiduna nungai yaifana pangedabani masimakni aikhoigi ipa ipusingna mamang thaktagi hauna adumak khanduna lakjaba manglan sing adu macha masu oiriba aikhoina thunghanba haibasi aikhoigi tangai phadraba ithaudangni wahai sing asi hek haibaga mayam sing aduna makhau pongna noktuna ponglinna yaifare haiduna amatta oiba khonjelda laungaraklammi ingluwaigi mafam amada angang sing aduda ahal oiraba nupa amakhakna asumna wari libirammi isu sa nakhoi pukning changna tauko aikhoiga yeknaba oiriba ponglin kanglup ase atai kanasu nattedo aikhoigi ipa ipu singi machin manau singi macha masu ngakta oirammi tasengna hairabada aikhoina thamoi sengna ira thongni jariba thaujalgi lairembi ima ingluwai asiga hek pokminabi manau nupini ponglin hairibi lairembi ado asumna wari liba hauraklammi sahi lising amarongi mamang matamda thokiba thaudo amakhakni tasengnamakki ingluwai kaubi amaga ponglin kaubi amaga machin manau oirammi ingluwaina machi aduga ponglinna manau nupi oirammi lairei bakta katheng kauba amadi uncha kaubi lairembi makhoi anina ningthau amadi laimarembi oiduna palammi makhoi anigi macha ibema ingluwai amadi ponglin makhoi anisi yamna nungsi chanana amana amagi awabada mateng pangnaduna nungai yaifana palaklammi haujikti makhoi anisu chawba sare pharakladuna laisabi mapung marei pharaklammi ingluwai yamna ing tappa thaujal heibi minung sitana yomlabi lairembi ama oirammi masak matauda pumna makpu sumhaningai masak oirammi asumna machengi magun asiga tayonnana ponglin asidi thaujal heiba watlammi mahaki mapukningda kariguma phatraba ama
asum asum poglaklammi mahak napal yamna karammi matam ayambada machem ingluwaibu kalak khambanba phaurammi machem ingluwainadi manaw nupi ponglinbu aduki matik luna tawbirammi mapa mama oiriba makhoi anisu macha anigi mataubu munna khangladuna asumna wa tanarami lairemba ningthau khatengna lairembi unchabu yengduna asumna hairaklammi lei marembi aikhoi anigi imom anisi tunglam chatta amaga yengthinaba helaklanido macha masu singi haktakta ikheng taba yaunaraklanido wafam sing adu tabada lei marembi uncha wakhal khara khajik nungaitaba maongda makha tana hairaklammi pumnamak achumbanido icha anigi pukning wakhal animak mama oiribi aihaksu khangdaba natte maram aduna icha anigi tunglam chatta yaiphanabagi kari karamna thabak paikhatsige asumna lairembina wafam asi haudoraklaba adudadi ningthau lairemba khateng wakhal munna khallaba matungda asumna hairaklammi sumdaurasi lairai pak asida amang ata amata nangdringai makhoi anibu taibang miram lenda namu taibang mi oina khongda hankrasido wafam adu tabada palem oiribi lairembi uncha nungsa yamna thiraduna sat hairaklammi natte iningthau madumna tawrabadi icha animak asi kauba mahakna matamgi matung inna soidanamak lausinbikragani maram aduna mafam asida asumak lengdena thamlasi lairemba ningthau khatengna tapna lairembi mahakpu themjinbiduna makha tana hairaklammi leimarembi adumna tawrabadi lairai pak asisu amang atana pik thallagani madugi mahutta malem taibang palda khongda hankhiduna matam khara tangdi khatna chainaba thoklabasu matam khara khakkinido adumak asibagi khayata takhiduna makhoi animak wakhal taraduna mafam asida amuk soidanamak halwai rakhigani kari thoinasu wakhal waganu madu natrabadi lairamlen asidadi makhoi animak siba naidana adumak laikha taduna leiragani lairembi mahak wakhal munna khallaba matungda pumnamak yaiphanaba ningthau lairemba aduna hairiba wafamsing aduda adumak ayaba piraklammi asumna lairemba mapa ningthaugi maya thang phanglaba aduda mamong makhoi animak harau na yaraduna malem taibang palda khongdaraklammi maibul achobagumna ngangsang ngangna malem taibang pal asida paitharaklammi asumna ngasai makhai wari liriba ahal oiraba aduna makhoigi marolda makhut masa ingit tawduna masusing aduda wari lirammi adumna wari liringai matam asida khanghaudana nakan amaromda ponglin kanglupki miyoisingna makhoigi khul asida landaraklammi phatraba hingchabasing aduna ingluwai kanglupki miyoi kayabu tamthina yaibi thawai laurammi madugi sumathakta makhoigi mayum kayabasu tumna tangoi tana mai thadok pirammi matam asida makhutta lirung ten paiba saphaba arai khonglei thuna chelaktuna yeknaba ponglin kanglupki miyoi singbu amamamtang ten kablaktuna yaibi thawai laurammi asumna tawrakpa matau aduda mai hauna sauraba ponglin kanglupki miyoi amana yamna sauduna asumna hairaklammi iya karisu leitaba angangna haknasu ai khoida singnaba sari ngasidi nakhwangdu sengkup saba makhai ikhutsina thudekba taredo iya asi haiduna makhou pongna nokcharami areinasu thauna phana asumna lauduna hairaki hai hingchaba phatraba nahapu lanbirage haiduna ai hak malem taibang pal asida khongdarakpani ngasidi nahatum nathwai mangjaba taredo asi haiduna areina khulai thuna lerung ten chingduna khutkap chana kablakpa matamda
hingchaba asigi mathabak oirapna palami chaina kholna mahak khanglaw lawraklami madudagi tenjai adu makhutmangna satoklami aduga areibu pananaba achauba nungdum ama paikhatuna langlaklami pairakliba nungjaw adu areina khonglei thuna chongkhattuna amuktang liri singduna kapthorakpa tenjai aduna hingchaba adugi maraibak mapa chapchana yunglammi khudak aduda hingchaba asi khanglaw lawramduna yaibi thawai manglammi asumna irang asi nemthakraba matungda ingluwei kanglupki miyoi singna areigi thawna phaba matau aduda peladuna yamna thagat narammi makhoigi atek akai mai thadok pikraba mayumna chingba amuk ningthijana semjanjarami adubu arei nungaitaba amana makhoigi ingluwei kanglupki miyoi kharasu asok apan misimina yawba aduda thawai yamna nungaijaramde mahakki machin manaw thokpa ahal laman kayasu thawai mangba aduda yawrammi asumna thawai yawdraba makhoigi kanglupki miyoi singbu mathau mangamna chingba pangthok pirammi aduga ponglin kanglupki thawai yawdraba miyoi khara aduna umang adugi asupa mafam amada puraktuna sa kaina chingba singi machinja oinanaba langthoktuna thamlammi areisu masadu kharadi adumak soklammi mahaki apokpina mahaki asokpa adubu hidak thabiduna leirammi areina chaina khol khangduna tapna mamada hanglaklammi palem asumna ponglin kanglupki miyoi singna ingluwei kanglupki miyoi singbu tattana khana chainariba asigi maram karigino areigi apokpina tapna wari liba hauraklammi asumna nongmagi numit amada makhoigi mapa mapu oiriba sing aduna nongthaktagi tarakliba arangba mangal anidu yengduna tingak leptuna leinarami makhoigi punsida amuktasu asigumba matau thengnarakkhidri maya kaduna yengnarami makhoina leiriba mafam asigi nongpok maikei pangba adomda maibul ama tasinki aduga nongchup pangba maikei adomdasu maibul ama tasinki umang asida leiriba miyoising asina chattuna yengnaruba matamdadi yamna pak chauraba maibulsing aduna tasinkhibagi chaungna kutlaga leirammi matau aduda makhoi pumba yamna ngaknarammi numit kharani leiraba matungda nongmagi numit amada masak matau yamna phajakhrabi nupi ani khak makhoina leiriba mafam asida laklammi nupi anidu uruba maktada makhoi pumba yamna ngaknarammi makhoigi marolda yamna ngakna makhoi masel ngangnarami umang asida khunda laitariba miyoising adusu akiba poknarami madudagi nupi anidu makhoigi khul asida changlakpa yaroi haiduna thinglammi utek watek nungna chingba thaduna nupi anidubu tanthoklammi matau aduda mai hauna sauraba ponglinna mahaki matik mayai pumba puthoknage taurakpa aduda machem ingluwaina ingna tapthana themjinbirami aduga ingluwaina miyoising aduda makhoigi marolda hairaklammi aikhoi animak ichin inaw ngaktani aikhoi nakhoigi khul asida matam kharadi changjafam pibiyo adumna sakhenbi aduna makhoigi marolda hairakpadu tabada yamna ngakladuna makhoisu yai haiduna hairaklammi miyoi kanglupsing adugi manungda phatraba wakhalon chenba miyoisu khudak aduda adumak yawkhirammi madudi amukta phawba ukhidribi sakhenbi makhoi anibu uruba maktada apam nungsiba phawrakhirammi pumnamakpu khangba uba ngamlaba machin manaw anina maithongda nokphet tawrammi ponglinna amuk makha tana hairaklammi mahakna aihaki ichemni aduga aihakna mahaki manaw nupini ngasidagi aikhoi anisu nakhoigi kanglupta tillabani wafam asi tabada mafam asida khunda laitariba miyoising asina yamna harauna launaraklami asumna hairiba numit asidagi hauna ingluwe amadi
ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯅꯍꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯪꯖ ꯇꯞꯆꯕꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯂꯛ ꯃꯤ ꯍꯧꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯟꯖꯈꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩꯅꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯣꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯎ ꯐꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯦꯝ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯎ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯅ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯜꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯊꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯂꯨꯋꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯡꯂꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫
ngahan makai mahakna mahaki manau nupibu nungsina luna khanjaruba pumba namthak oiramba asida mahak thamoi yamna soklammi ingluwaigi mapuroibana asumna themjin biraklammi pumnamak haukrabadi haukre madugidamakta karisu ningsha thiruraganu mana tawjarubana adumak madugi mahai phangjaba haibadu soidrabani karisu thauna hanthaganu aihak nahakkidamakta lepliba asidi mapuroibagi wafamsing adu tarubada ingluwe mahak khanghaudana thingba ngamdana mitlu pirang ihauраktuna mapuroibagi mathanungda chena konsinjaduna kapcharammi malem taibang pal asida thokliba khana chainaba machin manaw makhoi anigi mathakta magi kanglupki miyoi singna asumna khana chainaba asi uraga lairam lenda lairiba makhoi anibu pokpa palem panthau makhoi anidu wakhal yamna nungai jaramde lairemba ningthau khatengna tapna leimarimbi mahakpu yengduna asumna hairaklammi kuiraroi mafam masida imom makhoi anina karakadaba tu yengudo isu oiriba mapari makhoi anigi chenglau saktam mase kayada nungsiriba lairembi leimarembi mahaksu langtaknaduna malem taibang pal asida yengthajarami maithongda nokphetsu tawjarami adubu pukning yamna nungsina makhatana hairaklammi asuk nungsijaba isu anigi maraibakse karino nauna mama mapa sena khainaba oiragadaba asi haiduna lairembi mahak thamoi sokna tengthajarami asumna lairembi mahakna tengthabagi pirangsing aduna malem taibang palda takhiduna nong oina chutharaklammi matau aduda malem taibang palda lairiba ingluwei mahaksu tarakliba nongsing aduda makhutna soktuna machinda asumna nungaitana sonjarammi ha palem apokpi nahaksu namom aikhoi anigi khanbada aduk thamoi sokna boire namomna ipa ningthau amadi ima leimarembi nakhoi anibu thamoi nungda chena khurumjari asi haiduna tarakliba nongsing adu makhutna yaduna pena thakcharammi mahaki thamoi nungda chakliba maisak adu pungkok kokcharammi nakan amaromda ponglin mahakti tarakliba nong adu makhutna yaduna kariguma patra amada yamna cheksinna hapchilammi ngasai makhai areigi apokpina wari liramba adu arei mahaksu waman khibana adumak wari tana apokpi mahaki matam bakta ngathaduna tumthakhirami matau aduda apokpi mahakna machagi nungsiraba maithong aduda nungsina nanbirami khudak asida mahaki mapuroiba runglaigi chenglau saktam adu ningsinglaklammi areigi apokpa panthau runglai mahaki chenglau saktamga yamnasu manarami haukraba matamgi wari amani makhogi ingluwei kanglupki khul asida ikhang khanghaudana ponglin kanglupki miyoi singna landarakpa matamda thauna phana runglai mahaksu mayok yarammi hairiba matam asidani runglai mahaki loinabi asina mirol laduna yamna phibam chadaba matang amasu oirammi thauna phana runglaina yeknaba singbu lanthengnarami adubu yeknaba singna lakchaba helakladuna runglai amadi ingluwei kanglupki miyoi kaya singbu ngamnamak thawai laurammi numit asimaktada arai taibang pal mangphaunarakhi adubu asuk nungairaba mikup asida runglaidi machanupa amadi mahaki loinabigi chenglau saktam uba adumak phangkhide asumna haukrabasing ningsingluba matamda areigi apopi mahak mamittagi mapi tana kapcharami mahaki mapuroibana pamjaramba madudi nongmadi sungsoi soidana hana nungsi chanana leiminaramba kangluk animaki nungsi lipun adu hanjillakhigani amadi tangdu leitana ingna chingna palakhigani thaina ngalingai matam aduda ingluwei amadi
Ponglin makhoi anisu kangluk anigi akanba lanpham aduda machem ingluwaina manau nupi Ponglin bu khudum chanduna thawai laukhirami machem ingluwai su thamoi sokna kapcharaduna mahaki kangluk ki miyoi singbu yengduna asumna hairammi lan tawduna asum lairabadi karisu afaba purakloi nakhoi pumnamak hanagi nungsi chanaba matau aduda hanjilakpa oijaro ngasidagi aihaki ichanupa nakhoi anina lam asida laingak sasan chalaiduna khunda laitarakduna nachina nauna nungsi chanana pala uko asi haiduna ingluwai mahakna mahaki hek pokchaba machanupa amadi mahaki manau nupina poklamba machanupa loinana kangluk anigi miyoi singda asumna hairamlaba matungda manau nupi Ponglinna semkhiba makhoigi apokpi lairembi laimarembigi mitlu pirangdagi semba matik mayai kallaba hidak adu thaktuna mathanta thawai thajakhirami khudak asida maikhu onkhiduna machin manau animak lairebak tamna kakhirami asumna lan adu loisilladuna amang ata thokriba pumba kangluk anigi miyoi singna thawai nungaita loisilami ingluwaina poklamba machanupa adusu pakhang pharaklami aduga Ponglinna poklamba machanupa adusu pakhang pharaklami makhoi animak kangluk anigi ningthau oina panba hauraklami adubu Ponglingi machanupa asi mamagi laman khumningbagi mayaina masada aphapatta karisu khanthaba ngamlaklamde asumna manai kayada inchinduna mahaki mama Ponglinna hana pangthoklamba thabak adu amuk makhatana chatharage haiduna chap yungna khalammi nakan amaromda ingluwaina poklamba machanupa asidi mahaki kanglukki miyoi singbu nungsi chanana machin manaugum mapa machagum loinaduna punsi lelammi matamgi matung inna amuk hana kangluk anisi yengthinaba hauraktuna angamba thawai loba hauraklami araigi apokpi mahaki sintharakpa mitlu pirang adu araigi masada khangowdana tarakpa aduda arai khangowdana mika pangthoraktuna pale mahaki mitlu pirangdu mahangna taithokpiduna themjinbirami ahingi matamni Ponglin kanglukki luchingba asi mai hauna sauraduna mahak makhoigi mapa mapusingna ira thauni jaduna lakpa lairembi Ponglinbu thamoi singna khurumjarami aduga machindasu asumna tapna mahaki manai amada hairaki makhoibu lakchaba ngamdribagi maram karino hayo manai aduna yamna pakhatna tablapna makha tana hairaklami aduburo angamba arai kauba nupa ama lei mahak aduna aikhoi miyoi kharabu thawai laukhibani mahak asi ten kapasu yamna haithoi singthoi maram asina aikhoina pakna henjinba ngamdabani wafamsing adu tabada luchingba adu mai hauna sauraduna manai adugi mamaida achauba khutum aduna sapu kanna tharammi aduga sauna asumna hairaklami hai adu pangdaba nakhoi pumnamaki natau adu uraga ima lairembi Ponglin mahakna penbiramgadra macha machu oiba aikhoidi ima mahakna mangjaramba manglansing ado taibangda mangphauna hanba haibasi aikhoigi ithaudang nattabra asi haiduna luchingba asina mahaki lining aduda amuk makhatana chathakhirami ayukki matamni arai makhutta ten paiduna umang asigi saruk amaromda sa tanba khongdoiraklami arai mahaki angakpa matik magun amana arapa mafamda laiba sa kaisingna law khongbagi makhol kayama mahaki nakongna irai laina taba ngambagi pangal yaurammi mahaki apokpina itattattana hek haiba wafam amana mafam asomda changluganu sa kaina chingba sathiraba sa kaya lai haibadu mahak khangning ningsing laklami adubu mahakna ngasi tariba makhol kaya asidi sa kaina chingbagi
makhon natlamde madudagi arai mahakna pairakpa ten adubu liri chingduna mikup nahum singna lumduna asum tapna mafam adu tamna changsinba hauraklammi narak mongsongda asum lumduna changsinlakpana mahak matam asida ure ponglin kanglupki miyoisingna khunda laitariba mafam asida makhoigi ingluwai kanglupki miyoy kaya singbu pharakduna chaira kaya piduna yamna tamthina laknaduna phuba chaiba kayama tawduna wana thabak suhaliba adu madu uruba maktada arai thamoy yamna soklammi ahal oiraba ingluwai kanglupki miyoy kayabusu wana thabak suba yawrammi nupi angang kayasu yawri mahak asawbana hemankhibana mafam aduda hekta changsinduna landarage khaladuna changsinge tawba maktada mahakki matung lomdagi kanaguma miyoy amana khamlaklammi mahakna leithokduna yenglakpa matamda yamna ahal oiraba nupa ama khak oirammi nupa asina asumna hairaklammi ngaikho nupa macha aduk taha ganu madu natrabadi nahaki khudong thiba nattana karisu leite madugi sarukpudi nahaki lanmi tengol kaya ama semgatlu madu oirabadi nahakna khanjariba pumba thabak oina irai laina pangthokpa ngamgani ahal oiraba nupa asigi wafam pumba tarabada arai wakhal taraklammi mahak thabak pumnamaksing adu pangthoklage khanduna mayumda adumak halwairaklammi hairiba numit asidagi hauna mahakna makhoigi kanglupki naha kaya singbu langi mahai tambirammi nakal amada pumnamak leptuna yengliba ahal oiraba nupa asina maithongda momon nokcharammi ponglin kanglupki aronba lani amana paw pumba makhoigi luchingba aduda waram pumba hangaladuna khanghallammi madudagi makhoisu langidamakta sem sarammi hojik laijariba makhoigi matik mathauna madudagi saruk chama hena mapangal kankhatnanaba makhoigi lairembi phatrabada thauna phabi lairembi ponglinbu makhoina chena thauni jarami handaki lanpham asidadi angamba makhai tumna manghalage khanjaduna napanna yomlaba hingchaba sing adugi mako oiriba mahak wakhalna wangna sagatjarami asumna numit kharanigi manungda kanglup anigi marakta akanba lan ama thoklammi makhoina leiriba umang wamang kayagi machi dasu mai chaklammi maduga loinana yung kaya singna chingba mai thadokpa angamba thawai laurammi areina thauna phana chokthaba naidana lanpham asida saruk yarammi mahakna amuk khutkap chumna kapthorakpa tenjaina yeknabai mioi kaya singbu tena panduna yaibi thawai manglammi arei mahaki nakongda mahaku palem mahakna haikhiba wahi amabu adumak ningsingduna leirammi wahi sing adudi imagi ibungo nahaku pokpa panthau mahakpu yeknabagi lanmi singna thawai laukhibanido nahaki panthau mahakna khanjaramba mangjaramba manglandi khul asida tangdu laitana ingna chikna panba ngamhalakpa asitani pale mamagi wahaising aduna maram oiraga arai mamitta angangba irachenduna yeknabagi miyoisingbu tumna manghalagi khalladuna thauna phana mayo yarammi asumna lanpham asida ingliwegi kanglup singbu yeknaba ponglin kanglup ki miyoisingna amuksu lakchabai helaklammi hairiba matam asidani areibu yaibi thawai laurage matagumna ponglin kanglup ki luchingba asina chauraba khutum aduna sapu kanna tharaklammi mahak ngaihakti tarang chattuna laimaida taduna leirammi arai yamna phibam thina soklammi khudak asida mahaki mamitta maseng marang oina ahal oiraba nupa ama khakna mahakpu munna yengduna nophet tongna hairaklammi arai karigi adumna thauna handuna laimaida taduna leiri nakhutta paiba lirung ten khutpai chena pai khatlu haujikti
yeknaba pumba singbu tumna manghanbagi matam oiraklabani aihak nahakpu thajai haugatlu arai asi hairamduna safu kanna ahal oiraba nupa asina araigi maraibakta namlaklammi matam asimaktada yeknabagi luchingba asina araigi maraibakta chauraba khupak asina namduna leirammi madudagi arai yamna sauraduna thauna phana makhunna khutum adu kanthoklammi aduga yamna wana haugalatuna khongpakna safu kanna yeknabagi luchingba asibu kaurammi mahak maning handuna paithoi madudagi angam angamba maongda phudatnarammi nakan amaromdasu maikai animakta hanba leitana lanthengnarami asumna ngaihak khatnaraba matungda araina mahaki thauraba tenjaina amuktang khutkap chumna kapthorakpa tenjaina luchingba asigi maraibak mapa chap chana yunglammi asumna luchingba aduna thawai manglaba adudadi yeknaba ponglin kanglukki leihoriba miyoising aduna makhuttagi khulai thadoknaduna araigi mafamda changjarami hairiba matam asida kangluk animaki miyoisingi mamitta asumna urammi madudi araigi matungda thaujalgi lairembi ima ingluwei mahak amadi mahaki machanupa makhoi animaki thawaina areibu ngakpi senbiba adu tasengnamak mamangi matamda areibu senaduna lakliba ahal oiraba misak adu lairembi ingluwei mahakna poklamba machanupa aduna saiwonba miyoi ama oirammi haujikti arei mahaksu pumnamak wakhal taraklammi madudi mahak asisu thaujalgi lairembi ima ingluwei mahaki machanupana saiwon tauba mapok amani haiba aduga phatrabi lairembi ponglin mahakna pokchakhiba machanupa aduna amuk nonga khraba matungda hingchaba luchingba adugi mapokta amuk saiwon taurakpani asumna lanpham aduda engluwei kanglupki miyoi singna mai paklaba aduda ponglin kanglupki miyoi sing pumba mai thiraduna changjarammi asigumba nungairaba mikup asida ingluwei amadi ponglin machin manaw makhoi anigi thawaina malem taibang pal asida khongdaraktuna makhoigi macha masu singbu yengduna nungsina asumna hairaklammi haujikti nakhoi pumnamak nungsi chanana amana amagi mateng pangnaduna tangdu leitana mahausagi phibamda hanjilaktuna nungai yaifana malem taibang pal asida khunda leitaraku lan tawbana karisu afaba purakloi pumnamaki mangnanaba masaknido isa isu pumnamakpu nama oiribi ingluwei amadi ponglin aikhoi anina amatta oiba mityengda nungsi thaujalgi ire khikpirabani asi hairamduna lairembi makhoi animak maithongda momon minokka loinana lairam lenda amu ka khirami taibang malem asida lairiba makhoi pumnamak lairembi anina adumna chatkhiba aduda thamoi sokna tengthajaduna khurumjarami asumna numit asidagi hauna kangluk ani thokna khaidok adu toktuna amatta oiba machin manawgi nungsi lipunna chena punkhiduna nungsi chanana nunga yaifana khunda laita khirami matang asida ngasigi wari asi loisinjare matung tarakpadasu hena nungai nungairaba wari kayama channel asina miyamgi damakta lepa laitana purakpa ngamba oijage mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna hanna thagatpa phongdokjari